Kako ne bih volio te, Crna Goro, majko mila, kad si vječno kroz vjekove ponos i čast naša bila. Dobar dan, Crna Goro, dobar dan, Cetinje Viteško, dobar dan, dragi moji sugrađani, Crnogorci i Crnogorke, svih vjera, svih naroda i narodnosti. Dobar bi dan vazda bio. Dozvolite mi da sa ovog viteškog i slavnog mjesta pozdravim vas i sve rodoljube crnogorske, sve one kome je Crna Gora majka i kojoj se raduju i kojoj pjevaju, kojoj kliču i zbog koje plaču. Dragi moji, sve vas iskreno i bratski pozdravljam, no dozvolite mi da pozdravim i onu drugu braću našu i sestre, sinove Crne Gore, koja ih zadoji istim mlijekom i iz istih njedara iznjedri kao nas, a oni je ne vole, ponižavaju, uništavaju, pa i njih pozdravljam. Neka im je na čast njihovo ponašanje, a pozdravit ću ih sa jednom divnom pjesmom crnogorskog rodoljuba Komnena Bulatovića, potomka onih slavnih Bulatovića koji sa svojom braćom oformiše Lovačku republiku u onoj pokorenoj, popljačkanoj, poniženoj Crnoj Gori i doživješe strašnu mučeničku smrt od okupatorske srpske vojske i umriješe hrabro, mučenički, ali sa tvojim imenom, majko, na usnama, Crna Goro. Dakle, Komnen Bulatović i njegova pjesma Domovina. Žalosnice moja, nesrećo i muko, ti imena drugih kao i da nemaš, nešto si mi šetna crninom se kitiš, kao da se na pogreb sopstveni pripremaš. Rođena ti djeca pripremaju raku, a ti drhtiš kao preplašena zvjerka, ali nije čudo što strahuješ tako, jer odavno doboš tvoju kožu mjerka. Nesrećnije zemlje, mislim, niđe nema, ni usuda strašnog od tebe većega, no ako te crna pogibija snađe, poginućeš, majko, od zla domaćega. Mnoga je tvoja djeca, sinovi nijesu, no pastorci divni koji mržnju siju, kao da im nije si otadžbina majka. Od tebe se stide, od tebe se kriju. I na svaki pomen imena ti časnog, zubima zaškripe iz dubine reže, presjekli bi radost svaku nit i vezu, radosnice moja što ih s tobom veže. To je tako bilo kad Sveti Petar učvrstiti temelj i obznani stegu, još od toga dana nesoji i zloba ne prestaše da se rađaju i legu. Ja od tebe nemam većeg ideala, niti dana ima ako nema zore, niti imam, Bože, pred tobom se kunem, domovine druge osim Crne Gore. Dragi moji prijatelji, dozvolite mi da sa ovog viteškog i slavnog mjesta pozdravim jednog dobrog, čestitog Crnogorca koji je jedan od najvećih boraca za sekularnu, multietničku državu Crnu Goru, a to je Slavko Perović. Dozvolite mi da ga svi zajedno pozdravimo sa onim njegovim riječima koje ozvanjaju crnogorskim brdima, crnogorskim planinama i crnogorskim ravnicama, a to su: ne damo te
živjeli!